Kimiru. Ataria na athomi, ugakara tabo. Meru. Taita ite akui. Soja King. Mwende. Yes, muthikire, niu mantu jakari uu na ithagirwa iri Saturday cionthe ndene ya nyomba iji ya Weru TV. Tubwiraga tukurie Kimiru, nontu Kimiru nikio gietu na guti ungi. Ka tugetikiria kana twitikirie? Twaciarirwe turi Amiru na tugakua turi Amiru. So, Amiru, Mumiru wonthe na aria ari, uria utegete Weru TV, gipindi giki gietu gia Tukurie Kimiru. Aja twina Meru Jazz, twaugire twithagirwa turi aja, tugachangamuka nabu mwanka gintu thaa 6 cia utuku. Na ni nkuuga o kairi, ka mbukaribishe gipindine giki mbere muntu witawa Raing'o akinya, tukurie Kimiru twenderete namna hiyo. Eriko. Muciari, i baba, i kiria nkwendaira. Ngai. Amwe betu batigitobora. Twetaga turi biiji kuringa chiriba, tugicoka nja no kurwa na kathanju. Twetaga ni kugwatia nyoni, tugicoka nja ikurwa na kathanju. Martin Kimua, Meru Jazz Band, Erico producer. Tukirenjaga nkwere kinya cukari, tukathira kurwa na kathanju. Tukugwata weni kiri mubango jwa Tukurie Kimiru, nontu Kimiru ikietu. Kethira kamwere itu ti muciari, amwe betu batingitobora. Uraigua murio Kimiru? Uraigua ndene ya Weru TV, rumuri rwa Miru? Kana nate aba? Ari ndemi bari twana. Eriko! Kunyunyageria nyomba. Guci itari na ntiri ya kuragwa. Ii, akiugaga impaka inyuireria. Muthikiria wa Weru FM. Ikirurira kinanda. Atukinya ukinya. Bangi bageta kwa Jampanya. Achi, chi. Akorirua ni nyungu riko. Nyungu ikamberia kuma makare karungura. Keke. Akaurwa na kathanju. Kundwa murumba thiothioro. Ethira kamwere itu ti muciari. Amwe betu batingitobora. Chi. Bomitie biongo ta mwekuru wa Loti. Amwe batingitobora. Nomitie kiongo bara ingo. Utobora. Ikuguma. Martin King'wa. Che. Kethira kamwere itu ti muciari, amwe betu batingitobora. Che, che. Kethira mwire ti purwa itu ya muciari, amwe mwire batingitobora. Ati rimwe, ya ili, ya thatu, ya na, ya tano, ya tantatu, mugwanja, ya nana, ra! Wo, wo, wo. Kinanda ikigwatire mwanki kwana kwana, na inkwona muthikiria na mukwamili emwe abatwi nkethie mbere muthikiria Weru FM, uri 96.4, uraumbite kwithirwa amwe abatwi kuma thaa 2 mwanka thaa ii twitite na mbere, ngakwira ririkana utume SMS yaku kiri 40188 kana 40182. Ncoke nkilire kiri mukwamili o Weru TV, utukwamilite wi ntere cionthe cia Meru, cia Nairobi, cia Mombasa, Nakuru, aturi betu ba Isiolo, na rutere rwa rungi mwanka twakinya kuntu gwitagwa kinya Nanyuki. Inkubwatweni sana nkiuga kuonthe ara Mumiru ari kathetune ka Kenya, na nthiguru yonthe ura ya na dunia mzima. Wibue ugwatiweni au ndene ya Weru TV, rumuri rwa Meru. Na nkoona Pablo Moja anasema watching, Rhoda Kinya, no leletie na kwamilite Eugene Wabwile, awesome. Magdalene Gasheri, huyu mpaka ako na bendera, anasema mambo vipi? Ngakwira Magdalene, twi sawasawa, twi kuo muno. Bernard Lemeri anasema from Lare, Mwerongundu area. We, au Mwerongundu, twi na embe tuyita Mwerongundu. Lawi Tumbo, twite Kimiru ni gietu. Ndi TZ Arusha Meru. Kuna ile Meru iko Arusha kule. Mtu wangu, twashukuru sana kwa kutizama mpango wa Kimeru. Ibwega muno Lawi Tumbo, wina kiu kiaku o au, na Frank Mutembei as always from Nkobo, au sio? Kwa hivyo ni kama anaelekeza kule, najua Arusha Meru iko wapi. Jora Mungai, urikira kiara kitune kinene uru muno, Veronica Karanja, ibwega muno nontu bwa tukwamila wi ntere cia Kiambu, aichora ngita inyingi muno, King'ua, ngita nowe wetilite. Ii, bere no ni muguni wayo. Ii. Na bakatheka narua bakaina muno, uria wina kiu acoe murigi. Ati Martin King'ua, nimbici wi mukunio ngita, indi ndienda gutuma kiri mwari oku Peter. Umwire aigwate na muri utitwika, nontu mwari okwa Ashley, cukuru no woweterire. Mwari okwa ni umuthomu, na ringi ni umuthongomu. Athongomi ya bwa Gasong'ai, atenderi ya bwa Tente mwana, indi rukiri na oro, mwiri okwa arikira rwo, ekirite nguo cia maroro. Kulu inkwene, akithiola, akiotola, ya bweruke. Mwiri angwatire nthoni, kamwali gakwa kathome. Mwiri angwatire nthoni, kamucimbo gakwa kathome. Kamucimbo gakwa kathome. Ati ngwatira nthoni, ii, mwana athome. Angwatira nthoni, ii, mwana athome. King'ua ngwatira nthoni, ii, mwana athome. Angwatira nthoni, ii, mwana athome. Ngakwira ngwatira nthoni, Eriko, mwana athome. Ngwatira nthoni, ii, mwana athome. Witu ngwatira nthoni, mukwamiria Weru, mwana athome. Ngwatira nthoni, ii, mwana athome. Ankauga ngwatira nthoni, ii, mwana athome. Angwatira nthoni, ii, mwana athome. Muraga ngwatira nthoni, baitu wina mwana athome. Ngwatira nthoni, ii, mwana athome. Kawira ngwatira nthoni, ii, mwana athome. Ngwatira nthoni, ii, mwana athome. Kathuri ngwatira nthoni, ii, mwana athome. Ngwatira nthoni, ii, mwana athome. Na Kailemia ngwatira nthoni, wewe, mwana athome. Ngwatira nthoni, ii, mwana athome. Hey! Twite na mbere gutuma ntumiri cienu gukurukira Weru TV. King'ua. Ngwatira nthoni, ii, itura ino, ii. Ntuku imwe, ii, ndi nyomba kogoro, nkithomaga na mwiji wakwa, ii, Raing'o, ii. Ndamwonia machabu, ndiramwira nagire iuku ria machabu, ii, tutare machabu. Iuku ria Gichungu, ii, iria kari bwega. Iuku ria Gicoiri, ii, iria kari bwega. Kinya Gicoiri o kairi giakari bwega. Ndatega composition, ni ekari bwega. Indi ndigutaga physics, ndarigwa ni physics kana ni PhD itura ino. Hey. King'ua. Ii, nontu iukune riu bwa muthia, nindathire turiitwa na tunyomo twandiki muthia Raing'o. Ngitega iuku riri, ndona riandiki "I love you". Ndauga nagwe ngakuambira menye no ngukari bubu. Angitegatega muthia, ndirethera riitwa ria mwari waku itura ino. Andikuria muthaka, arambira ni Aciri ukumwandikirite. Ndikumuria Aciri nu au, ambirire ni wa Raing'o ii. Nandika ndaroka. Itu ni gwaku Raing'o. Ngukanania na muthaka wakwa, mwire Aciri atigane nawe, athire cukuru akagurana. Ngwatira nthoni, ii, mwana athome. Ate ngwatira nthoni, ii, mwana athome. King'ua ngwatira nthoni, ii, mwana athome. Ate ngwatira nthoni, ii, itu ni mwana athome. Ini kaba mbite kiera, bwanka mwana okwa athome. Ni kaba mbita nti na ngari, mwanka mwana okwa athome. Ingwatira nthoni ii baitu. Ingwatira nthoni Eriko. Kangugutuma Eriko kiri Raing'o. Mwere Aci mware wawe na tigane na muthaka wakwa, ii, Mburayu, ii, Mburayu, ii. Uti Mburayu kidogo, Mburayu oku nu atari, mwire arekane na mwanokwa, mwari okwa Ashley, uti kana kangi gakwa mwari ndi nako, karia mbendete nkuruki Ashley, mwire, mwire Mburayu areke, mwire Mburayu areke na kamwari gakwa Ashley. Akia Ngai Raingo kaba mbikirite suti imwe ta ilabu ria nguku itu ii Raingo. Indi ningi ria kwenda kwona Raingo, ni mwana wakwa ari university Raingo. Itu ni kaba mbikira nchabong'a, Raingo ii, Raingo ii, mukuru Raingo. Indi mwana wakwa ii, Mburayu agwate PhD, Raingo. Okareka gutomera mukuru Baiju, mbije nathikirite. Mono. Baiju. Awete umbirire Baiju. Kangutume Baiju, okairikiri Raingo ii, itu Raingo. Ate gwatira nthoni ii, mwana thome. Gwatira nthoni ii, mwana thome. Gwatira nthoni ii, kaana kathome ii. Gwatira nthoni ii, mwana thome. Ito gwatira nthoni ii, mwana wakwa ni athome. Gwatira nthoni ii, mwana thome. Ati, ti, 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 ti. Ati, ti, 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 ti. Eh. Ah. Eh. Ah. Andenda gutuma, gutuma Kathuri Murungi kiri King'ua, na nkenda kinya ntume Waziri Linturi kiri King'ua. Mwire ere King'ua, ere mwanoke agwate nthoni, areke kwandikira mwanokwa SMS Ashley. Nontu mwari okwa arienda gutuika scientist. Nontu mwari okwa arienda utuika ndaitari. Mwire mwinyokwa agwate nthoni, kamwari gakwa kathome. Ati ngwatira nthoni ye, mwana athome. Ingwatira nthoni ye, mwana athome. Ngwatira, ngwatira, ngwatira nthoni ye, mwana athome. Ingwatira nthoni ye, kana gakwa itu kathome. Ati ngwatira nthoni ye, Trevor athome. Ingwatira nthoni ye, Trevor athome. Ingwatira nthoni ye, munene athome. Ingwatira nthoni ye, munene athome. Mwaitu ngwatira nthoni ye, Chantel athome. Ingwatira nthoni ye, Sachira athome. Mwaitu ngwatira nthoni ye, Quinta athome. Ingwatira nthoni ye, Rita athome. Kinya ngwatira nthoni ye, King'ua, Brayo athome. Ingwatira nthoni ye, Brayo athome. Twana twothe ituthome. Kithomo ni weru, kithomo ni uturo. Ukwamilia Weru TV, iyi ni Meru Jazz Band ya King'ua, Eriko, Laing'o, Marete. Leta kuleta kuleta kuleta. Ache, chi, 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 chi. Akuru batokweri, iui, akuru mwago. Yay! Akuru mwago, akuru betu. Che, che. Tukurie Kimiru. Rituri wetu kairi, iu rituri wetu. Ai, ai, ai. Mugambi wetu. Mugambi weshima. Ai, ai, ai. Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Mithika Linturi. Eh? Waziri. Kiraitu wetu kairi, iu Kiraitu wetu. Kiraitu wetu. Kiraitu mwago. Ai, ai, ai. Kiraitu Murungi King'ang'i ki mautene. Aina kiri ringi, kiri o mautene. Kathuri moro gaitu, iu Kathuri getu. Ai, ai, ai. Kathuri getu. Iu. Mugambi mwega. Ai, ai, ai. Senator Meru Kathuri Murungi, Mheshimiwa Akobia. Kawira wetu kweri, iu Kawira wetu. Ai, ai, ai. Kawira wetu. Oh, yeah. Ni kathe mwago. Ai, ai, ai. Gavana o Meru, Kabati, Kabati. Kaende, kaende. Kawira wetu kairi, iu Kawira wetu. Ai, ai, ai. Mwangaza, we Mpuru wetu. Ai, ai, ai. Wa heshima sana. Meru must be happy. Meru must be happy. Che! Bishop Saint Kawira Mwangaza. Bishop wetu kairi, iu Bishop wetu. Bishop Kawira, munene wetu. Ai, ai, ai. Che! Abiashara betu anene mono. Ai, ai, ai. Mister Kindigo. Biashara munene wa Nairobi. Kindigo wetu kairi, iu Kindigo wetu. Ai, ai, ai. Kindigo wetu. Mukuru wa bata. Ai, ai, ai. Kaumbuthu, chairman wa Commerce Chamber, Maua, Robins, mubiashara o bata. Igembe oye! Tiania oye! Imenti oye! Meru oye! Kenya oye! Africa oye! Meru Jazz Band. Mwongeria wetu, iu mwongeria wetu. Ai, ai, ai. Biashara munene, ntura ya kubu. Ai, ai, ai. Ketheka sana GK Kinoti. Hey. GK Kinoti tu, iu GK Kinoti. Mubiashara munene, i tauni yetu, ai, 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 nara kubu. Hardware. Into bionthe bia urimi na bia waki. GK. Gitu kinya mwendo riungu, kinya mwendo riungu, na mwendo riungu, mwendo tausi tauni. Ai, ai, ai. Labera Hotel. Che. New look. Hapo vipi? Pale Nkubu tena tunasalimia nani? Tukethie u, tukethie muntu wetu wa cibitari. Etawa Jekim Hospital. Ketheka sana ukwamilite mubango Tukurie Kimiru. Jekimu wetu, ai, ai, ai. Hakimu wetu. Hakimu wetu, ai, ai, ai. Hakimu wetu. Jekimu wetu, ai, ai, ai. Hey. Antu iba muntu amekua, bacoke barumwe mpindi cia kumeria. Na bamamirire mwiri. King'ua. Eriko. Jeremy. Atangazaji betu, iu ba weru yetu. Ai, ai, ai. Ba weru yetu. Na weru i mwanki. Ai, ai, ai. Makena wa Matiri, Karimi County. Martin Gicunge Ndula. Koome Kinyua Senior, Junior. Robert Matano, DJ Ale Kings, DJ Vin, Nanta the Hype DJ. Eh? DJ Ibeto mwanki, heo, DJ Ibeto. Ai, ai, ai. DJ Ibeto. DJ Mwago. Ai, ai, ai. Mister Karuga. VJ Karuga. DJ Skylet. DJ Voki. Atangazaji betu, ontu Betty Kinyua. Che, che, che. Ati na aini betu, na aini Mwago. Ai, ai, ai. Na aini betu, na aini Mwago. Ai, ai, ai. Wambiritie na Mister Raingo gikoromoto nyumu inene. Tukiamire ki Martin Kigua mukunio ngita uri nguma. Aking'ua, aking'ua na ngita, aking'ua na ngita, aking'ua na ngita. King'ua na ngita, king'ua na ngita, king'ua na ngita. Gankwire Martin King'ua, ni mukunio ngita atari ka Martin King'ua. Ni mukunio ngita watari, twithire Eriko na kinanda, Eriko, Eriko na kinanda, twithire Eriko na kinanda, producer Eriko na kinanda, twithire Eriko na kinanda, twithire Eriko na kinanda. Wina no Martin King'ua ndumia kangita, kangita, Martin King'ua na kangita, Martin King'ua na kangita, Martin King'ua na kangita. Hey, hey. Che, che. Arsha! Hey, hey, hey. Mbere narua bagakuura magoti bwana, eh? King'ua mbumero iruyo muno baba, umbitikirie nturature kanini. Ndio kwa rutha, ndio kwa rutha. Ii, na tukira muthikiria, ikira sellotape kana TJ mbi ukathekera au gi TV. Ukauma au. Watonga au. Eh? Yeah. Ukauma au. Na gatwitite tukija Weru, tuaga irumuri rwa mi. Rumuri rwa Meru. Mantune jonthe. Turiwa uma mundune, wiye werune. Na una angi kuonthe uri, i mundune, iyu werune. Umba kwithirwa ukithikiria mibango imirito kuma a undene ya Weru FM 96.4. Inchokerete nkithoma ntumiri iria twi nacio, endu mbere mbite ukunda kalwimbo, tui, mbere mbite ukunda tui. Yes. Inkwenda ukumenyethia, no ugwatanire batu kulukira SMS, nio 40888 kana 40188, kiri SMS yotheri itina mari ata kidogo, awetie request yeku kana ukarita maoni, ukauga uria ukona kibindi kitite. No umbe kwithirwa ukita kiri mtandao, Facebook, watwithira twi Weru FM 96.4, au twi live, ukomba kwithirwa ituthiatira, no wekira comment yeku au, inchokete nkimithomera. No wite kiri YouTube, ukatwithira kiri Weru TV Kenya, kana KE. Ara ura tukomba kwithirwa witwona live, ringi tu streaming live ndene ya Weru TV YouTube channel. Na ringi no tuone kiri page ya Weru TV kiri Facebook. Ita gwikira comment yaku inchokerete. Wigua ngitauna tauna kanini ukamenya ikala kaitiri muno. Kou no urume kala, no kaine ndiri yako. Nkiririkana muno, ntere cia Iembe thaa ii kwina cat community yumbite kwithirwa ikiukira. Mbonete akuru ba Njuri Ncheke, mbonete wanabiashara becemania, imbonete ntungi ciicemania, ikauga ni kwenda kubwithia association cio, nikenda bomba kwithirwa bakirwira miraa. Iu nio ntumiri indi tungakwira iria ikuo ya kitamaduni thaa ii uu turi. Na ndatirimana nchamba ingi ciambira, itubatiri kwithirwa tukibwithia recording ya ndwimbo cia Kimiru ira nkuru cionthe, bamami betu, baba betu, bayuyu betu, bakomba kwithirwa betu menyithia Kimiru kira. Iu ni mantu twitite kubwithia na tukethirwa twikuretera yo a uu, ndene mubambo yo Tukurie Kimiru. Rikana ruari, inkwenda twithirwa tukiumaria na ntai, na ukaririkana ntai cia Kimiru ciethirwa ciikuo, njuno cia Kimiru ciethirwa ciikuo. Kwou King'ua, ithuranire, ithuranire na njuno cia Kimiru, na ntai cia Kimiru, nontu no mwanka twaane muntu ekua icili icili. Inya Eriko na ibange, thayu ithu akethirwa ekethania twa tukurikia kimubango, na etwira njuno na ntai. Kinya we tutumire njuno na ntai cia Kimiru. Njuno na ntai cia Kimiru. Na ukiambiria ukauga njuno, ii, eeta uu. Ukeeta ingi ni ntai, eeta uu. Endu uke utwandikira tu kimumuthie, tuyo kwathuranira. Atukwenda kumenya kethirwa thaa ii tukumenya mwanya jwa njuno na ntai. Uu andike imwe imwe. Na inya babu nkubwitikiria tukauga imwe imwe. Ti maana ya ukinda nacio muno. Na tumira avenue cionthe ndomba kwithirwa ngikwira atumbe kwithirwa tukiromba, King'ua utuchethere kidogo rwimbo rumwe. Kuma kiri Meru Jazz Band, alafu kuma kiri au tuomba kwithirwa tukiukia break inini, alafu tuchokere ringi na live band na macomment yonthe tukirikacia mubango jwa Tukurie Kimiru. Ketheka kuonthe na rori. Na tumbe kwithirwa tukibanga ruari kuruma tulwimbo twa Kimiru, tukiririkana Kimiru kiri murio uu bwa kiriu gikiru. Meru Jazz Band, kwithirwa bwi tayari. Jumamosi, uka switi. Narua Jumamosi, uka switi. Uthambie tunyongo wake maguta. Uthambie tunyongo wite sherehe. Uthambie tunyongo wake maguta, Ndiuria ina uri switi wije. Ndiuria ina uri switi wije. Twite tugakene na gwe sherehe. Twite tugakene na gwe sherehe. Utungiumbakaga na gwe switi. Utungiumbakaga na gwe switi. Kwona gakathira switi wakwa. Kwona gakakena switi wakwa. Uka uthambitie tunyonto tu. Uka. Ibakwenda kwona gwe mwitire jwaku. Ibakwenda gwe kwona mwitire jwaku. Uri kinya nthiguru itu ikainaina. Uri kinya nthiguru itu ikainaina. Bakwona bakamaka twite sherehe. Bakwona bakamaka twite sherehe. Ae. Ndiuria ina uri switi wakwa. Ndiuria ina uri switi wakwa. Uka twite nawe, twite sherehe. Uka twite nawe, twite sherehe. Eja thambitie tujoto switi. Ucoke gwe wake mauta switi. Ucoke wake kweli mauta switi we ae. Straw on the beat. Nindagurire kalengeti Meru thokone, baba e. Kithwana cia ni original. Nindagurire kalengeti Meru thokone, ndiragaikia mucii. Thitha na thu. Oh. Kalengeti ntukona ringi, ngugatirima kwa muturi. Kalengeti ntukona ringi, ngugatirima kwa muturi. Kwa Mithika. Ngugatirima thokone, gakariri ni akuru becetha maune. Akuru bakuru biu. Ngugatirima siteti, kae watanga wa imakanga, e, baba, e. Ibau, Karani. Ngugatirima siteti, kae watanga wa imakanga, e, baba, e. Iembe wetu. Mwendia akimbenderia, ambirire ni gakwa ningwa, e, ae. Tandika e ningwa, e. Mama ire ningwa, e. Ndibwika ire ningwa, e. Tandika e ningwa, e. Mama ire ningwa, e. Ndibwika ire ningwa, e. Kalengeti kamwingi ae, yukieni ntikwenda e. Kalengeti kageni ae, yukieni ntikwenda e. Kalengeti kamwingi ae, yukieni ntikwenda e. Kalengeti kageni ae, yukieni ntikwenda. Nare mwanka mutu ati. Kalengeti kau gakwa gatuma ndibutemange. Kalengeti kau gakwa kambikia mithatene. Kang'era muntu. Kalengeti kau gakwa kambikia mesiene. Menyera. Kalengeti kau gakwa gatuma ndibutemange. Kabisa. Kalengeti kau gakwa kambikia mithatene. Kalengeti kau gakwa kambikia mesiene. Wigua. Yukia kinya we. Kirimi no kwengene na koi, mung'athi atoka mbuluki, muthuri no kwa wikia utie. Batikureka. Kirimi no kengene na koi, mung'athi atoka mbuluki, muthuri no kwa wikia utie. Gaikia kinya iriene. Yukieni ntikwenda e. Yukieni ntikwenda e. Nthaka cia maua ciocula nako gakuthira e. Ritwa Kamuku. Mukaie. Mwendia akimbenderia, ambirire ni gakwa ningwe. Ae, tandikae ningwe. Mama ire ningwe. Nibwikare ningwe. Tandikae ningwe. Mama ire ningwe. Nibwikare ningwe. Kalengeti kamwingi ae, yukieni ntikwenda e. Kalengeti kageni ae, yukieni ntikwenda e. Kalengeti kamwingi ae, yukieni ntikwenda e. Kalengeti kageni ae, yukieni ntikwenda. Takaciatiania na imenti. Ciugakinya. Kalengeti kena nkong'oni, yukieni ntikwenda e. Kalengeti kena maroto, yukieni ntikwenda e. Kalengeti kari kawaiti bakwethia kambulaki e. Baukinyanga na mauru yena rukoi. Ukabatanga na makara. Nungutuma itu. Yukieni ntikwenda e. Kalengeti kamwingi ae. Yukieni ntikwenda e. Kalengeti kageni ae. Ntikwenda. Yukieni ntikwenda. Murethi shemeji, bure na mugambi winasie. Ae, kango butuma kinthaka cia mawe. Bereni kalengeti nkubasi nsoe. Kinya aguri bayukie. Kinya mbia ntikwenda bacokeria. Chukua. Yukia bundi. Kalengeti kamwingi ae, yukieni ntikwenda e. Kalengeti kageni ae, yukieni ntikwenda e. Kalengeti kamwingi ae, ntikwenda. Yukieni ntikwenda e. Kalengeti kageni ae, yukieni ntikwenda. Yukia kinya we. Aetwa Strawberry. Na rumbe Kimiru. Oh. Maro cia Kairuthi, maro cia Kairuthi egwe mwari. Natia bukugita, natia bukugita egwe mwari. Abwe nyangia Meru, bwe nyangia Meru egwe mwari. Nagwikira taiti, taiti egwe mwari. Na irato bia sandu, na irato bia sandu egwe mwari. Na mugongo wasi, na mugongo wasi egwe mwari. Ena supageti, na supageti egwe mwari. Irera cia thege, irera cia thege ibwirera. Ukethwa igitonga, ukethwa igitonga ibwirera. Mwana nto muthamia, mwana nto muthamia ibwirera. Ndenda uberage, ndenda uberage igwe mberia. Naria igeragwa, naria igeragwa igwe mberia. Tina we gujaga, tina we gujaga igwe mberia. Ukethwa ikamanu, ukethwa ikamanu ibwirera. Mwana nto twa nawe gujaga, ti nawe gujaga ibwirera. Mwaro cia Kairuthi, mwaro cia Kairuthi igwe mwari. Natia bukugita, natia bukugita igwe mwari. Abwe Nyangia Miru, Nyangia Miru igwe mwari. Na gwikira taiti, kira taiti igwe mwari. Ina supageti, supageti igwe mwari. Na mugongo wazi, gongo wazi igwe mwari. Ina supageti, supageti igwe mwari. Na mugongo wazi, gongo wazi igwe mwari. Super Drum! Meru, oi Meru, Meru, oi Meru, Kairuthi, igwe Kairuthi, Kairuthi, igwe Kairuthi, Kamano, oi Kamano, Kamano, igwe Kamano. Super Drum. Super! Super! Super Drum. Super! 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 Iruthugite ndaga sukari kana sumbi, sumbi, sumbi. Utimenya ikugwata murimo ya sukari kana sumbi, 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 sumbi. Kundia, kundia, kiruthu. Wainkundia, kundia, kundia, kiruthu. Wainkundia, kundia, kundia, kiruthu. Wainkundia, kiruthu. Kundia, kundia, kiruthu. Wainkundia, kundia, kundia, kiruthu. Wainkundia, kundia, kundia, kiruthu. Wainkundia, kiruthu. Kundia muthumba ya kithumba. Nontu ndi thumba twa mutumba. Muntu ati thumba twi ba muthemba. Iji ni thumba ya muthemba. Kundia na gacugo gekira shuga. Makiro banyena kinya we munyanya. Kenda tumba kwina mutise, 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 mutise. Kundia kiruthu. Wainkundia. Kundia, kundia, kiruthu. Wainkundia. Kundia, kundia, kiruthu. Wainkundia, kiruthu. Wainkundia. Kundia, kiruthu. Wainkundia. Kundia, kundia, kiruthu. Wainkundia. Kundia, kundia, kiruthu. Wainkundia, kiruthu. Kiruthu gitendaga sukari kana sumbi, sumbi, sumbi. Utimenya ikugwata murimo ya sukari kana sumbi, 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 sumbi. Kaba kiruthu gia karuthu. Rekana na kira kiretaga maruru gigakwinainia, gigakuthukangia maguru kama macibitari ugikundagua gacuru. Kiruthu kithagirwa kina curo, na kithagirwa kiri kinya cuka curo, gitithagirwa kina kosa kana kasoro, no ugikunde tharita rukiri nogoro. Kundia kiruthu. Wainkundia. Kundia, kundia, kiruthu. Wainkundia. Kundia, kundia, kiruthu. Wainkundia, kiruthu. Wainkundia. Kundia, kiruthu. Wainkundia. Kundia, kundia, kiruthu. Wainkundia. Kundia, kundia, kiruthu. Wainkundia, kiruthu. Kiruthu gitendaga sukari kana sumbi, sumbi, sumbi. Utimenya ikugwata murimo ya sukari kana sumbi, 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 sumbi. Inainia kiruthu nkunde. Wegwe. Inainia kiruthu nkunde. Wegwe. Weri wegwe. Inainia kiruthu nkunde. Inainia kiruthu nkunde. Inainia kiruthu nkunde. Inainia, inainia. Wainkundia. Wegwe. Kundia kiruthu. Wainkundia. Kundia, kundia kiruthu. Wainkundia. Kundia, Riria ntaisi ndatura ntisi na ntaisi ntisi nontu muntu ntisi atura ntisi na ntisi ntisi. Mwisie safi. Imbisie laingo. We nwisie. Yo. Aha. Ni mbisie safi. Tukurie ni Kimiru. Kimiru ni gietu. Tukurie ni Kimiru. Gikaura Kimiru. Tukurie ni Kimiru. Kimiru ni gietu. Tukurie ni Kimiru. Gikaura Kimiru. Oh, ndirikana tene ndira twa uthankong'i. Twaringa siliva matini akoma ya nkang'a. Urienda tucetha kulu yomba ikirang'a. Urienda kundatha ngacielekane na muringa. Muntu wina thendo mutethie neringa. Mwiji mumiru eciarwa nethairwa ici utunga. Ethirwe na mpara mwire aitia muringa. Utukwa ng'ombe ya itha nakuo niringa. Ukiocetha na mukwa itha kaliunga akuringa. Kana watwi muthere kamiti kunjaite. Uriti ngucituka mwanka ndaciitira. Kuthungutha nkila na kabuti ni koriti. Kweba mpuria nakuo ni witia muti. Yii kaboro, tukura cibora. Kana ka miaka 10 nako ni gakubora. Karithia Ulaya bweru giketite kuthura. Wakacokotha ntwekotha nontu ni kaicie kuthura. Mwanka kiula mwandiko yutura. Tukurie ni Kimiru. Kimiru ni gietu. Tukurie ni Kimiru. Gikaura Kimiru. Tukurie ni Kimiru. Kimiru ni gietu. Tukurie ni Kimiru. Gikaura Kimiru. Tuaruari na yari nkoloi, tuamita simba na yari ngatunyi, tuarukiri rwari nkwarene, kokuo taibwa ntungo ya nyoni, Wante. Cietawa mura, cialuka nthaka, yari micimbo, yauma mirembo. Ti akuru lui, betawa bethe, mianka tene, yetawa mikumbu, yalisalisa sua ya nke mukeu, athomi rirua, bamita tsunami, endu tene, ketawa kabubani, matu yetawa manga nyoni, nthaka na kanari bonthe bena meombe, kuria mwonyo jwa kurithia ng'ombe, yai mantu ya tene, kana karaya, rira kutari Imenti, kana Tiania, rira kinya Tharaka na Embe bitario, twaijikene twinthe ya Miru, kuuma Mutindwa mwanka Kathelwa, Amiru bantonyeri, gwitia mwanka Thuci, gutari na mianka kana mianya, nthi yathawa ni akuru kana ambi. Twaria twi amwe, ya mayo na kini mwanka twe yakwa, thurano i mucunku, tukurie ni Kimiru, Kimiru ni gietu, tukurie ni Kimiru, gikaura Kimiru, tukurie ni Kimiru, Kimiru ni gietu, tukurie ni Kimiru, gikaura Kimiru. Tukuri Kimiru baithe. Twi mbere tukenda. Ngololo ciaringa. Ukaigua wi kimongoro. Mpeni cienia. Ukamenya kwina mweni. Kwaura mung'au. Yo akurangwa i mubua. Tuturu ciaria. Ukamenya kwina mutino. Riua ria thara. Ukamenya kwina mpara. Ngigi ciaingia. Mundene bikathira. Twaina mpauthio. Ukamenya intano. Na nkemi nacio. Ciaua ikiatho. Ithatu ciaua. Twakirwa. Inya ciaua. Twarithirwa. Tukurie ni Kimiru, Kimiru ni gietu. Tukurie ni Kimiru, gikaura Kimiru. Tukurie ni Kimiru, Kimiru ni gietu. Tukurie ni Kimiru, gikaura Kimiru. Mwisie safi. Imbisie laingo. We nwisie. Ni mbisie safi. A Face to Face production. Irene Sera. Gakua kuya kairi gaina mwanki wa kiririmbĩ. Mwendo wakwa ntwire ngucaragia warire kũ, nontu nturaga na methori nontu bwa wendo. Ndiriragiria nkwone ringi nkoro iganirwe, kana mbigue mugambo waku nkoro iborere. Ndirikanaga mantu twarothaga nawe, na mibango twabangite nkathuka kiongo. Nkoria kana kwi igita rigakinya twonane, mbigue mugambo waku kairi nkoro iborere. Mantu ukuruca, jamato akirega guturwa, jamato akirega ii. Nute mwiji, nute mwiji, na mwiti mwana uking'ua. Nute mwiji, na mwiti mwana uking'ua. Nute mwiji, nute mwiji, Eriko mwana producer, nute mwiji, Eriko mwanake. Bantwa ukuruka, jabachu, bantwa ucabaca, kirega gukathi, jabachu akirega iguturwa. Nute mwiji, nute mwiji, Gatuiri mwana o mwarimu, hi, nute mwiji, Gatuiri mwana o mwarimu. Ikwenda ucabaca, antu a ukuruka, jakingo ekirega mukathi, jamato akirega iguturwa. Nute mwiji, nute mwiji, Akimu nthaka na soja, nute mwiji na Kimu mwana mwenye. Nute mwiji, nute mwiji, Karimi tugwe kaunti, nute mwiji, Karimi mwari kaunti. Nute mwiji, nute mwiji, Asoni mwana mbaya. Nute mwiji, Soni mwana mbaya. Nute mwiji, nute mwiji, na Raing'o mwana. Nute mwiji, na Raing'o mwana Gichu. Turuku mantwa ukuruka, mantwa ucabaca, jakingo ekirega mukathi, jamato akirega iguturwa. Nute baiji, nute baiji, agambi betu ba Miru. Nute baiji, agambi betu ba Miru. utimwiji Kiraitu mwana Danieli, nuu utimwiji Kiraitu mwana Danieli? Nkuruku mantu a ukuruka, chabachu mantu a uchabacha, ja kingo ikirega mukathi, ja mato akirega iguturwa, ja mwiji akirega igutanwa. A nuu utijiji, nuu utijiji cukuru cietu cia Miru? Nuu utijiji cukuru cietu cia Miru? A nuu utijiji, nuu utijiji cukuru cietu cia Miru? Nuu utijiji cukuru cietu cia Miru? A nuu utibaiji, nuu utibaiji arimi betu ba Miru? Nuu utibaiji arimi betu ba Miru? A nuu utimwiji, nuu utimwiji Nachimba murimi o bakandu, nuu utimwiji na Nkanda murimi o mabokandu? A nuu utimwiji, nuu utimwiji na Nkanda murimi o bakandu, nuu utimwiji na Nkanda murimi o bakandu? A nuu utijiji, nuu utijiji ndereba cietu cia Miru? Nuu utijiji ndereba cietu cia Miru? A nuu utimwiji, nuu utimwiji Gitonga mwana o Kang'oi? Nuu utimwiji Gitonga mwana o Kang'oi? Nkuruku mantu a ukuruka, mantu a uchabacha, ja kingo ikirega mukathi, ja mato akirega guturwa. A nuu utimiji, nuu utimiji TV yetu ya Miru? Nuu utimiji TV yetu ya Miru? A nuu utimiji, nuu utimiji Weru TV ya Miru? Nuu utimiji Weru TV ya Miru? Nkuruku mantu a ukuruka, mantu a uchabacha, ja mato akirega mukathi, akirega guturwa. Kenera kameme gaku, kenera, kenera. Che, che, che. Kenera mwekuru waku, kenera, kenera. Che, che, che. Kenero, kenera. Kena, kena. Kenero, kenera. Mwanki, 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 mwanki. Kenera utonga bwaku, kenera, kenera. Kenera utonga bwaku, kenero, kenera. Akenera kagari gaku, kenera, kenera. Kenera, kenera. Hey! Akena, kena. Kenera, kenera. Akenera kanduthi gaku, kenera, hey, kenera. Akenera kanduthi gaku, kenero, kenera. Akenera kanduthi gaku, kenera, kenera. Kenera kanduthi gaku, kenero, kenera. Akena, kena. Kenero, kenera. Kenera kiewa giaku, kenero, kenera. Kenera kiewa giaku, kenera, kenera. Ikenera uringi ngita, kenero, kenera. Kenera uringi ngita, kena, kena. Ukenera kuringa kinanda, kenero, kenera. Kenera kuringa keyboard, kenera, kenera. Hey, nara musibo katika, tibwo? Ikenera katika gwaku, kenero, kenera. Kenera utonga bwaku, kena, kena. Kenera utonga bwaku, kenero, kenera. Kena, kena. Kena, kena. Ati ningukena, kena, keno, kena. Kena utonga bwaku, kena, kena. Ati kenera kathimo gaku, kenera, kena. Aingo. Ati kenera kathimo gaku, kenera, kenera. Ukaringa ka selfie, no atumira bangi nau Facebook. Wakenera kathimo gaku. Gwirirua, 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 gwirirua. Akenera mucore waku, kenera, kena. Kenera mucore waku, keno, kena. Akenera muthongi bwaku, kenera, kena. Kenera uthongi bwaku, kenero, kenera. Akenera kanyuma gaku, kenera, kena. Agwirirua kanyumba gaku, gwirirua, gwirirua. Akenera kabara gaku, kenera, kena. Ai kabi, kenera, kenero, kenera. Che, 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 che. Ati wiko nako, yeku ni ako, yakwa ni ako, ngwatia tuku no tuku, wiko nako, weku ni ako, yakwa ni akwa, ngwatia tuku no tuku, watwikina tukwina, tukwina, tukwina cia Kimiru, nikenda itambe, tukwina, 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 tukwina cia Kimiru, nikenda itambe, nthigurune yonthe. Nthigurune. Si. Kena, kena. Kenera, kenero, kenera. Ati kenera TV yetu, kenera. Weru TV. Kenera Weru TV, kenero, kenera. Akenera munduci wetu, kenera, kenera. Akenera marete wetu, kenero, kenera. Kenera munduci wetu, kenera, kena. Ikenera Johni wetu, kenero, kenera. Achi! Uma mundune, ija werune. Chi! Kenero, kenera. Oitu kenero, kenera. Aitu kenera na ndimu yaku, kenera ke. Akenera na mbebu yaku, kenera ke. Akenera na mbibi yeku, kenera, kenera. Akenera muna yaku, kenera ke. Akenera munyanya waku, kenera, kenera. Kenera kuguru gwaku, kenera, kenera. Kong'era mikinyo yeku, kenera, kenera. Tukenere na tauni cietu, kena, kena. Mutindo kanga ngikenera maua yetu, kenera, kenera. Ai tukenera Tharaka yetu, kenera, kena. Akenera mutu ati gwetu, kenera, kenera. Ai tukenera kithongo gietu, kenera, kena. Ikenera mikinduri, kenera, kenera. Ai tukenera kibiricia gietu, kenera, kena. Akenera muthara kia njai, kenera, kenera. Akenera urimi bwetu, kena, kena. Akenera na nkubu yetu, kenera, kenera. Akenera majani jetu, kena, kena. Akenera micii mikuru, kenera, kenera. Akenera na kaua getu, kenera, kena. Akenera githongo gietu, kenera, kenera. Akenera kithirune gietu, kenera, kenera. Kenera murungurune, kenera, kenera. Akenera aciari betu, kena, kena. Akenera kilui wetu, kenera, kenera. Akenera abagu waku, kenera, kena. Ukenera king'ua wetu, kenera, kenera. Ai kenera gikoro mutwetu, kenera, kena. Kenera mutethia, kenera, kenera. Akenera Eriko wetu, kenera, kena. Nkubu, nkubu kwa marigu. Ngukenakenera. Amira. Akenera kiraa gietu, kenera, kena. Iembe Nation. Ukenera, kenera, kenera. Antu ba Maua. Miraa City. Akenera turigiti twaku, kenera, kena. Mama Boya. Mubao mugotu kuri Kimiru yo kinya mwisho. Akenera gatanda gaku, kenera, kena. Mama na ngalala, wingilite, wibure kana wenda wikunikile. Akenera gachai gaku, kenera, kena. Mayani ya Kiegoi, mayani ya Kithongo, ya imurio sana, na ya micii mikuru. Kenera na bebu waku, kenera. Na rusani. Kenera munyanya waku, kenera, kenera. Akenera kandemu gaku, kenera, kena. Akenera na mbibi yeku, kenera, kenera. Akena, kena, kairi, kena, kena. Agwirirua munyanya waku, gwirirua, gwirirua. Chuba, chuba. Musolonke. Wamuthiulunka njire, wamuthiulunka njire. Mwalimu Munyua. Na mubango tukurie Kimiru withire yukario uu, utiku ita rwimbo no kwinania na uwe. Kethira utuma SMS, umba kwithirwa imithoma uki screen. Nontu giguthia ncenga thimune. Che. Kenera, kena. Akenera kathomo gaku, kenera, kenera. Tukenera ngavana wetu, kena, kena. Akenera Kawira wetu, kenera, kenera. Akenera MCA wetu, kenera, kena. Ikenera Kibuko wetu, kenera, kenera. Inyua muna. MCA ukweta watia? MCA Makasi, Nkuene Ward. Akenera Makasi wetu, kenera, kena. Kenera Makasi wetu, kenera, kenera. Akena, kena, kena, kena. Akenera Supana wetu, kenera, kenera. Mitungu. Akenera Makasi kairi, kena, kena. Atikenera Ithili wetu, kenera, kenera. Kenera na kinyua muna, kena, kena. Kenera Kibuko wetu, kenera, kenera. Municipality. Kena, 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 kena. Kenera. Kenera kiri inya wetu, kenera, kenera. Mujumbe vijana Ombas. Kenera king'ang'i gietu, kenera, kenera. Ki mautene. Gitawa kinyomo kia ruuji. Oinano, kenera kathuri wetu, kenera, kenera. Kenera kathuri wetu, kenera, kena. Oitu kenera seneta wetu, kenera, kenera. Kenera kathuri wetu, kena, kena. Oitu kenera gakobia, kenera, kenera. Kenera gakobia, kena, kena. Mama Safi. Hey. Kenera, kena. Mama Safi, uko, uko, uko. Kailemia. Kenera gatweri wetu, kena, Mombasa. Kenera gatweri wetu, kenera, kenera. Aito kenera gatweri wetu, kenera, Tweri. Kenera. Kenera gatweri wetu, sikia huyo. Ati kenera mukiri wetu, kenera, kenera. Kenera mukiri wetu, kena, kena. Kenera muthoni wetu, kenera, kenera. Kenera muthoni wetu, kena, kena. Kwire kenera muthoni wetu, kenera, kenera. Kenera ujanja bwaku, kena, kena. Oitu kenera kanana wetu, kenera, kenera. Kenera seneta wetu, kena, kena. Itukethia kenera director wetu, kenera, kenera. Director wetu, kenera. Imeru Sound, twikenera, twikenera, kenera. Kena, kena, kairi kena, kena. Ibwega sana mukwamilia Weru TV nontu bwa kwithirwa bamwe na batwi. Uyu etawa producer Rico. Producer Crystal Records, Face to Face. Uyu ni Martin King'ua, ciuwire nchamba. Ciuwire, kala ketu ka bye bye muthikiria. Bye bye muthikiria wetu, bye bye, bye bye. Bye bye muthikiria wetu, bye bye, bye bye. Bye bye mutegeri wetu, bye bye, bye bye. Bye bye mutegeri wetu, bye bye, bye bye. Atwonane kiumia kiu kingi, bye bye. Twonane kiumia kiu kingi, bye bye, bye bye. Arara uria gwokubangite, ra, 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 ra. Iraro uria kubangite, mama, mama. Ethirwa kubangite kurara wenka, urare wenka uu. Na wethirwa kubangite kurara utina nguo, urare utina cio. Na kethirwa ukubangite kumama uringite somersault, muthumbi, ringa muthumbi. Wethirwa ukubangite kumama ngalala, kana na rwaru, mama uria ukwenda, uri wenka kana bwi babaingi. Kuuma kiri mubango ya Tukuri Kimiru, mbite Kolomoto nyumo inene, MC Laing'o, nyumo ndito. Twina Meru Jazz Band ya Martin King'ua na producer Rico. Tuonane. Tuonane kwonana. Bwete bwikinyanga mikengecia. One, two, three, four. Rimwe, yeli, ya thatu, ya na. Ha. Mbita na ntitula. Mbita, olia, olia microphone. Mbita na ntitula, ngwenda Eriko akethania. Ntikwenda ukethanirie muntu. Yes, yes, yes. Mbita. Etawa Eriko producer. Ciue, ciarie wengwa, olelia, olelia TV, uchetha kinanda boya muno no mwanka wewe kanya warie, kakaura ikaba tu extendere, musibi wekirwa baadaye twauma. Aya, nkethia Cinema. Director kwa director Martin wa Meru Sound. Yep. Tumwendete mono. Na kairi uni mbitwa producer Eriko, ukenda ndwimbo cionthe iria ukenda kwina, ija tukungutire kinanda na rwimbo rwaku rume. Uyu muntu mbicie, ndi mwicie. Nata witawa Facebook, nata tumenya kuthia ta kimtandao, nata tumenya kuona mtu akenda mubwithire rwimbo. Kuntu kunthe mbitwa Eriko producer. Everywhere. Eriko Producer. Instagram, kwita kunthe. Eriko ni ERICO. Producer ni PROD. A. Producer. DUCA. Sio ER, ni E, ni CA. Producer. Producer. Yenye iko na swag kama wewe. Kabisa. Kijana ameiva, ameungua, kijana mtanashati huyu. Uko single? Sawa. Hayuko single. King'ua, King'ua, bonga, bonga. Nani muthikiria kambwire mbitawa Martin Mwiti King'ua. Na twaugire kairi nkakara nkiburikania uria bukethirwa bwina biatho bugatwita tukathithia mantu jajaja, tugakenera ndwimbo cietu cia Kimiru. Na ti cia King'ua aki, kwina bakamanu, kwina antu babaingi mono, na nkuruki nkiraga asanii twendane. Twendane. Au angi ga nkauga uria ukenda guntega atege gi Facebook, atege Martin King'ua, twaranirie au, umbire biria biutauka, kiumia kiu kingi twongere. Thank you very much, na murare mwega. Ai, nkwirua teto, mustari uyu oyo muthia, biria biutauka ukauga, kenda tumba kwithirwa tukiongela. Ibwega sana Martin King'ua, nontu bwa kwithirwa umbite kwithirwa ukiongoza kana uitongeria Meru Jazz Band, na eta boya. Ni bwega nontu bwa producer Eriko, i producer uri nkuma, athithiritie antu ontu Nadia Mukiri ndwimbo, akathithiria ba Lamare the King. By the way, musanii umunene uju. Akathithiria ba Single L. Tigwitikia gwi producer ungi Meru undirite na antu banene ja Eriko. Na twa nkumukathiria, nthie ki music cionthe cia Kimiru YouTube, utege bara bathithitie, utaelewa zaidi. Uju niwe Eriko. We ni nkwenda umuchallenge aini bake bonthe, ethirwa by line up, akaturetera umo Saturday, tukathikiria rwimbo rumwe rwake, akethania, you know, twi family nene muno. Na ni tukwenda aini basically tumba kwithirwa twitetherania, tumba kwithirwa twina sacco yetu. So, twibange gwika kimanja gietu amwe kenda tumba gwikuria, baria bakwithirwa batiguthwania tweta mbere, ibarie beterete bona toromia ngoro ba mutindo kangangi ati ati. Na kinya nkuruki uria wauba, msanii Raing'o nkauga, itugerie gukomia tribes iria ingi, batu Amiru twi nyuma kidogo, nontu itubatiri kwithirwa tugisupportawa. Itonga bietu tumeni nyuma butusupport, uria bwitaa miuthi kanisene bugongera miako na mbi na mbi, kurieni talent cietu, kenda tumba kwithirwa Na ati ukwenda gukumila sandaka, utitie bingi. Utwinye iria betaa kunywa. O uria sandaka, Kua iria betaa kunywa ncobine. Sandaka ikuritwa, ii, kana igwo cia nchobi kana cia nyama, utaraire budget inya wora umba Nyama ukaria muno mukwamili, kana muthikiria wa Weru FM, ukaria nyama muno nontu cia kuretera thina. Ndio indarire inkwona ndina kiu, angwenda kuthiria kiu kina no mwanka mbite nkarie mbeca kenda kithira. Yaani mbwithie mazoezi gym. Indi oni Kana mbure cuma iu. Oni bandetera ibakwona ntirauma kiu inkwenda kuuma kidogo. Ui andi neuri aria Kiraitu, riu antu betu ndi neuri enu na anu ario. Indi irio ndi nario antu betu ndi neuri enu ria tukurie Kimiru. Na itukwenda gukuria band cietu, twambiritie na Meru Jazz Band. Itukwenda aini bonthe, Jabalao, kina GOG Band, kina band inyingi, kina Nasizu, tariki, by the way, 3, tariki 3. Turi Three Stairs. Twi Three Stairs twinthe. Gukungwira album launch kana mwini uri nkuma Meru, Ameru Can Sing. Yule msanii ulikuwa unamtambua, "Uni nkwenda kamwari, kakathongi kamwari, twite gwetu kamwari, nimpende sana." Ndimurugire kamukimo, na kaguku kamukino, utuku no kilatino. Iyo, huyo msee, Nasizu Murume, big up sana. Na inya nathithitie rwimbo bena mwini ungi etawa Dayo Kim, kalwimbo kathongi muno. Tujaribu tena, tufanye tena hii maneno. Tugegeregera obeta au mbere kiatho githithika, kwou Nasizu Murume, tumbe kwithirwa twiche maneno ya Three Stairs, tariki 3, oro, na ukuma ingiri. Na ukorirwa kwira bara bejite gukuruka entry ni ngiri. Ikingi. Utonye ingiri kana ukuma ingiri, na ingiri ukalila, ti ngiri witwa kenda inya mwini aita nio inkima ciaku tu, na we wikirite gold na white, gold na white, ka gold iko kwona keki uni, lakini ndi na ki blue, so mbatire kwithwa ndi na ka gold na white. So, i kama hiyo iko kwa kofia, hiyo ndio gold. Alafu na white, hiyo ni dress code. Na kama una dress code bado, na ukona hiyo thao, ukinye kiathone kia Nasizu Murume album launch. Ibwega sana, let's say Meru can sing. Atumbe kwithirwa twibutia king'ua, kathurane ka mwisho, ka kuinga kibindi, kosementa twaanite. Na ibwega nontu bwa kwithirwa watanite abatwi muthikiria wa Weru FM 96.4 na mukwamirio Weru TV, rumuri rwa Amiru. Uma mundune, ija werune. Tukuri Kimiru ya ugeira ringi, kiumia kiu kiyite Jumamosi. Che, che. Mucungu akweja nthiguru ya Afrika nejire gututhukiria uturo bwetu. Mucungu akweja Afrika na tuthukirie Kimiru getu. Mucungu akweja Afrika na tuthukirie Kimiru getu. Kiambiriria araturitana mantu ja gicunku. Kiambiriria araturitana mantu ja kanisa. Kiambiriria araturitana mantu ja kanisa. Araturetera kanisa inyingi nikenda twithirwa na mbathukano. Araturetera makanisa jamaingi kenda twithirwa na mbathukano. Mucungu akweja nthiguru ya Afrika nejire aratwathura.